Helo, fy enw yw Iona Jones. Mae'n challenge, ond mae'n ddiddorol. Mae bob dydd yn gwahanol. Dwi'n teimlo fatha dwi'n gwneud gwahaniaeth i'r myfyrwyr. Dwi'n teimlo fatha dwi'n gwneud rhywbeth sy'n helpu nhw. Da ni yma fatha rhywun maen nhw'n gallu trystio. Os mae rhywbeth yn mynd ymlaen efo'u bywyd nhw, problemau pres, neu byd o fyna, da ni'n gallu signpostio nhw. Mae'n galed weithiau torri lawr y barrier, so da ni siarad lot efo nhw i wneud yn siŵr be maen nhw eisiau yn eu bywyd. Weithiau da ni'n helpu nhw cael swydd newydd neu i fynd i wneud rhywbeth newydd dyn nhw erioed i wneud neu erioed i trio blaen. Y ffaith da ni'n bwysig i myfyrwyr, maen nhw'n edrych ymlaen o wsnos i wsnos i ddod ato ni. Da ni yna i helpu nhw efo hapusrwydd a i wneud ffrindiau. Mae addysg yna i bawb, be bynnag di oedran. Mae'n agor drysau. Mae'n agor drysau i weithio rhywbeth arall. Fyse rhywun ddim yn meddwl digon bosib yn eu bywyd nhw. Mae'n reit rewarding.